Boleh? Oh, oke. Sip. Thank you. Shalom. Shalom. Hurian itu hatta hamisian perhalado naik pasat totabe do hata horas-horas tuhamu amang inang suak songonima dihamu akaruas do keluarga namar minggu di nganan nabe horas madita salutna Horas. udut tusi tamado begeta ingot-ingot siap pamaretata tuhita ima protokoler kesehatan peribadatan. Nomor 1, jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, dan sudah mendaftar. Yang kedua, masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. Selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. Yang keempat, tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. Yang kelima, selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilakan keluar sesuai urutan oleh pelayan haret tahun, dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. Yang keenam, setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban dan keheningan peribadatan. Songonima sahatna alani tayhutom jala taulahumma khobartu tikina adorak sota puka perminggota luhuk mahitarap martang yang nahohom di nganan nabi. Amin. Maredde mahita sian bukuedde nomor 5 ayat sada dohot 2.
marhite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni todi parbadia, natu mapalangit doho tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Jehova, manangisen na mameleon hamuliateon, ido napasangapau, jalama bahid dalan, asa hupatuduo tiba na hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan, jala para siroha, hupasarap hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, saileho na sini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami, marhite-hite toddim, asalam hutinggalo kami nasa dosa nami, jala hutangihon hatam na badiyay, saypayan mahatam, di bagasan rohanami, asa martarbuy na dinggan hami, hupangido hami sa luhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mam. Maredde mahita sian bukuedde nomor 125 ayat napaduahon. Tangihok kamu mapati ni debata di minggutta sadarion, imananianet sian 2 Timotius 2 ayat 15 doho ayat 10 songonom madidok disi, haringgason patuduhon haburjomi di debata, songon pangula na sotarila, na padalaton hata hasitongani tigor-tigor, alai pasiding mapakatayon, naso maritola, naso gabeaki, ailam tugadana do hajahaton nasida hinorhoni. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobbar tupatimi. Amin. Maredde mahita sian bukuedde nomor 626 ayat sada doa ayat napaduahon. Rabjang-jang mahita.
tatopoti madosatta tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata parasi rohana sumurong na pungudo hami di jolom martangiak tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido saya hasi roham mida sadok bangso nami saya sama dosa nami saluhutna saya sungguli maroha nami asa muba roha doho pangalaho nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Satok kidohu tadi koko, alai papungu-pungu kumaho muse, marhite-hite aka asini roha godang. Tagad di parpier ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai, marhite-hite denggab basa sa liling-liling na, asyaku ho, ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Hudul mamu. Maret de mahita sian bukwede nomor 714 ayat napaupaton. Hatani debata turpo epistel de minggutta sadarion imana tersurat di Galatia 5 ayat 10 sia sahatu ayat 20 sada itajahama marsikat sorin alai tadabdo parulaun ni daging ima permainanon hahodaron targado buson hasipele beguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsilsian, partahi-tahion, bunuh-bunuh, parmabuhon, haormuson, jala akka na sumatusi, na kupabua na jolo tuhamu, songonido nang nuaeng, dakteanon ni akka na mangulaw si songoni, harajaon ni debata. Ima sahat na, martua do akka na tumangion hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Maret de mahita sian bukwede nomor 725 ayat sada dohot 2. Tunan, sai bengit
siang Tuhan Yesus dapon kohagung manto pamusui. Sai gundahan dosa, sai berjumaon, unang siitsaan, di parangehon, anak abiuran, main tiruan Yesus pangasahon, indon monanmo, kano pangulubion, siang Tuhan Yesus, dapot hoagogon, matyo pangmusui. Tahati dakon maha persiatai, songon nahinati dakon nirong atas sa persiaon, disadok pertibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova, nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian sianton di parbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhatta na tumaun na bernit di pangumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehova amanai pargogo na suhatu dosani di si maimana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au persea di toddi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohok dihasesan ni dosa dohok dihatai namandok mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dohok dihanguluan na sora suda amen. Dul mam tabigi matiting di minggutta sadarion. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 September 2020. Perjulu Minggu pasapulopaton dung Trinitatis. Sadarion ima Minggu pasapulopaton dung Trinitatis doho topik si soada do hagiot ni portibion. 2. Ruas namonding. Nah di hari Selasa tanggal 8 September 2020 nasalpu nunga marujungolu situa Nyonya Rusti Mutiara Panjaitan Boru Sibarani umur 80 tahun 6 bulan alamat Jalan Haji Enting nomor 4 Jakarta Selatan sektor Saroha nunga tuudian di hari Rabu tanggal 10 September 2020 di TPU Tanah Kusir tatangnya kodma asa tumi butarapul rohani keluarga na tininggal honna. Tolu, Parguru Malua tahun ajaran 2020-2021. Sesuai dengan program kerja HKBP Kebayoran Baru tahun 2020, pendaftaran Parguru Malua tahun 2020-2021 nunga dibuka mulai Minggu sadarion tanggal 10 September 2020, sahat tu tanggal 26 September 2020. Ketentuan doa persyaratan boi mata jaha di warta cetak. 4. Pertanyaan sektor. Hari Jumat tanggal 10 September 2020 pukul 10 siawib
Sektor Marsada patupahon pertangyangan sektor ima melalui Zoom dohot live streaming. Naman jabui keluarga amang monang sitorus inang Risma Boru Siahan. Diuluhon Pandita Timbul Sitanggang. 5. PSBB DKI Jakarta. Mamukas yang tanggal 14 September 2020 ditotopon pamaretta DKI do PSBB total di DKI Jakarta. Mardo mutusi para mingguan di Huriata Bahasa Batak dohot Bahasa Indonesia siang tanggal 20 September 2020 di Patupa melalui live streaming sahat tuna adong muse haputusan naim baru. Do mutusi pinanggido tu sude ruas dohot parhalado tong mahita marminggu sian bagas tabe dohot panduan live streaming sian Huriata. Onom seksi remaja Sadarion minggu tanggal 10 September 2020 diadakan do Witok remaja di Patupa 5A pukul 10 sada 15 WIB kalas pitu, B pukul 10 tolu WIB kalas walu, C pukul 15 WIB kalas sia, D pukul 15 WIB kalas 10, E pukul 10 pitu tolu puluh WIB kalas 10 sada dohot kalas 10.2. Pitu, perayaan HUT dohot Gotilon. Sadarion minggu tanggal 10 September 2020 dalam rangka HUT Gotilon Gerejata di Patupa Remaja HKBP Kebayoran Baru do persembahan pujian marite virtual di gereja dohot live streaming. Dung sidung warta cetakon, warta bacaon, tabigima kur virtual remajata. Terakhir, aka tikting naso nicahahon, hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saat ni tikting di Huriata di bagasan minggu sadarion. Saunari tabigima kor virtual remajata. Horas Amang, Inang, Opung, Abang, dohot kakak sude. Au, Derel Simare-mare, Sian Kalas SMP. Saunarion godangdo halakna marungkil alani pandemi COVID-10 siaon, termasuk dodisi adong jemaatni HKBP Kebayoran Baru. Godang nagabe marsahit, sahatuna, munding alani. Bohado hita boy rapmana ondina masaon ubut marsirupan, mangurupina tuat-wata, mana oputa, merawat nasgati kimarsait. Mangalehon roha dohot perhatian tu aka permasalahan nidongan sahuria di gereja, mananyakon nasida namar sahid, dohot na menderita alani pandemion, dohot bertanggung jawab sebagai naposo remaja di Huriata. Songon natar surat di Sada Tesalonik 5 ayat 16 1-10 walu. Songonon dohatan ni Tuhan. Toktong mahamu maras ni roha. Unang macadi hamu martangyang. Mandok mauliate mahamu sialas haluhutna. Ai ido dipangido dibata sian hamu marhite hite Kristus Yesus. Rat mandok mauliate mahita tuhata. Ala sude basa-basa dohot na pangurupion ni Tuhan di nguluta. Pujian nami, ima patuduhon rohana mandok mauliate. Disude basa-basa ni Tuhan di ngolu nami. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Dengan hati bersyukur pada Allah yang kudus, syukur karena diberikan anaknya
Yesus, ini yang memberat aku kuat, yang miskin berkata aku kaya, karena perbuatannya pada kita. And now let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Saya bersyukur karena masih diberikan kesehatan dan berkat yang melimpah oleh Tuhan. Cukup banyak waktu untuk mengintrospeksi diri dan mengubah diri saya agar menjadi lebih baik. Gereja memperkenalkan saya dengan Tuhan Yesus. Pertumbuhan iman yang sangat luar biasa, penguasaan diri, dan mengerti arti mengasihi sesama. Agar dipakai Tuhan lebih dahsyat lagi untuk melebarkan kerajaannya. Terus semakin berkembang dan semakin banyak jemaat, aktivitasnya juga semakin beragam dan juga akan banyak lagi orang-orang yang akan berpartisipasi. Sukacita, Mengasihi. Puji Tuhan. Maju terus HKBP. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan. Mari kita bersuka. Hari ini hari yang telah dijadikan Tuhan. Mari kita bersuka di dalam Tuhan. Bersuka di dalam Tuhan. Bersuka dalam Tuhan. Mari bersuka, bersuka citalah. Bersuka, bersuka dalam Tuhan. Sekarang bersuka, bersuka citalah. Ima puji-pujian sian hami anak remaja. Di Tikion, upasahat hami hamuliateon. Tu, Aka abang, kakak, pembina nami, na girgir pasingoton dohot membimbing, asa malahata dohot, mangulawan natama, di dalan, na sintong di bagasan Yesus Kristus, si paluai. Angka amang pandita dohot amang inang sintua, na tongtong mangajarhon, hami asa jonok dohot marpang kiriman tu Tuhan Yesus si paluai. Aka natoras na huhaholongi nami. Maulia tema tusude tamiang, poda, pangajari ontar lumobi, ditingki muna mandengani, dohot mangalehon perhatian atau hiburan. Asa unang bosan hami, natorus dijabu masa pandemion. Mauliate tu aka donggan aposo, dohot abang, kakak, na mangalehon dukungan, dohot pandonganion, disudi aktivitas nami. mau lihat tema tusude hita, Tuhan Yesus mangaromoti. Shalom. Semula, cerita dimulai tahun 50-an, masih di zaman kemerdekaan. Opung kami merintis gereja,
gereja terpencil di selatan. Dengan ketekunan dan keyakinan, menabur, menanam, menyiram. Karena Dia gereja ini ada. Karena Dia gereja ini terpelihara untuk diwariskan oleh opung kami kepada papa mama kami. Karena Dia, kami percaya gereja ini akan tetap ada, supaya kami boleh memuji Dia, supaya kami boleh bertumbuh, supaya kami boleh bertemu dengan sahabat kami. Terimalah ucapan syukur kami ya Tuhan, serta ucapan terima kasih kami kepada opung dan papa mama, meskipun situasi kami saat ini. Namun, ku tahu yang ku percaya, dan aku yakinkan kuasanya. Ia akan menjaga yang ku taruhkan hingga harinya kelak. Terima kasih atas rahmat-Mu, ya Tuhan.
godando perdagolaki. Abrazo Jesus ope dohapi. Isesa Jesus ule dosaki. Dokamero haki. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dita saluna kadamang dainang, hata di Tuhata gabe jamita, manang si pahusor-husorota iman atar surat di buku Parjamita bidu 2 mamukasian ayat 4 sahatu ayat 10 sada. Hujahau kami ma tutonga-tongata songonon matar surat disi. Lahosalpu doha jagaro dohot hamoraon. Dungi hupabalga ma aka hapadiakku. Hupauli diau aka bagas bolon. Jala hupuka diau aka porla anggur. Hubahen diau aka porla doho paredangedangan. Jala husua tusi hau aka namar parbue maragam-ragam. Hubahen diau aka tobat mamornohi hau suanan aka narugun martuburi. Hutuhor ma aka hatoban bawa doho boru-boru. Adong hu diau naposo aka nasorang di jabuku. Tole musi aka punga lobu dohot biru-biru gumodang diau sia saluh jolma aka najumolo sia nau di Jerusalem. Hupaguk-guk huhu diau perak doho sere doho arta na arga sia raja aka na pulik luat. Hupili tuhu diau aka parede bawa do boru-boru bahen hariburo di jolma manusia. Tole parinaan tuan lain macai torop. Jadi tumibul jala umora au sia saluh jolma akan najumolo sia nau di Jerusalem. Hok dohuhut habis taraku diau. Manang sadia pe napinangido ni mataku dang wotohi. Dang hutiopi rohaku mangololoi nasa lomona. Aitung nalas situtu rohaku mida saluh pabahenakku. Jala ido atong jabar husia saluhut ulauku. Alai duku bereng saluhut pabahenaku akan nabinahin ni tangaku. Rodi hangaluton akan nahutaon lao paulihon. Idama. Lahosal pudo saluhutna. Jala mangyahi alogo sabing audisi. Dangadong hape nahot anggo dihasianganon. Dangadong hape nahot anggo dihasianganon. Ima sahatna huria nahinaholongan ni Tuhata dihata ni buku edeta di buku edde nomor 520 lalu ayat sada ditogi hodohita tu sada suku-sukun marhite edei ra lomodo rohata mangedehoni ta edeho maanon di bagasa rohata songonon mahata ni edei tu dia ho dung mate ho. Saya pikir ma tu dia ho. Jepek tikim ujung naro tu dia ho. Dung mate ho. Dung mate ho. Saya pikir ma tu dia ho. Tahu nggak artinya ya? Banyak di sini. Duki tahu artinya? Kemanakah engkau setelah engkau mati? Berpikirlah, pikirkanlah, tanyalah, jawablah.
Hatai paingoto do manugyo kita asa takas kita manatap tujolo melihat jauh ke depan. Jala mangaradi tujolo dao tu ujung ni lakata dung salpu hita sianganon. Imana mangarahok kita. Itulah yang menuntun kita, mewarnai, menginspirasi, mengingatkan, menjadi role bagi kita untuk menjalani kehidupan di kekinian ini, hidup dan kehidupan kita. Apakah kita sedang bersekolah, apakah kita sedang bekerja, apakah kita menjadi ibu rumah tangga, apakah kita menjadi suami, apakah kita menjadi istri, apakah sekarang dalam penantian mencari pekerjaan, apakah sekarang sedang bokek dengan keadaan pandemi ini, dan lain sebagainya. Inilah yang mewarnai dan menuntun kita. Molo tajaha manang tabuka di biduna parpudi pangido aku tabuka mabibil tayo unak kola tua berek kamu suatu lak mo dohodok kamu merengau. Ya, Parjamita 10:24 itu terakhir pasal 12 buku Parjamitaon. Didok disi di ujung di buku Parjamitai ayat 14 ay nasa parulaw ni jolma buanon ni debata dosogot tu paruman rodi saluhut nabuni nadenggan nang najat. Semua perbuatan orang akan dibawa Allah kepada penghakimannya. Apakah itu baik ataukah jahat? Alani kumarbisuk dohita di bagasan habisuhon mahita mangolu, dan itulah yang ingin diajak dalam kitab hikmat, pengkhotbah, Kidung Agung, dan Amsal. Dan salah satu dalam nats kita ini adalah dari kitab pengkhotbah. Nah parjolo didok marhite turpuki hola di buku tahun di jami tahun. Nah parjolo ima marbisuk maho marhite namar situtu mangula ulaonmu jala marlas niroha maho dinani ulami. Sungguh-sungguhlah bekerja, sungguh-sungguhlah berusaha. Di bahasa Indonesia didok berjerih payah, di hata batak didok sampai ngelutan. Adong manang napiga hata di patudo disi boyjo amang multimedia nami di patudu jo nakingan ayat sian ayat opati adong piga hata didok na parjolo hupuk kaninna menunjukkan kata kerja berlelah hupabalga akka hapadyaku aku membesarkan untuk kuninna marhite na hubaen husuan hutuhor hupaguk-guk hupilit. Sayang sekali kalau kita nanti tidak mau membacanya dalam bahasa Indonesia padahal kita tidak tahu artinya dalam bahasa Batak. Aku tanam cabe, ini cabe ini. Aku tanam bunga. Ini luar biasa nih dekorasi mulai dari pesta Gotiloni walaupun kita mungkin tidak bisa berkumpul tanggal 4. Terima kasih buat panitia, khususnya panitia dekorasi. Tapi dengan kamanginang, saudara-saudara ya, berganti-ganti suasananya. Memberikan kehidupan, tidak hanya melalui ulos ini yang menunjukkan kehidupan. Tetapi yang tumbuh, benar-benar tumbuh. Ano mula ko boy do tajalo, cabe nayate, bagak. Aku boto, cabe palsu doi manang cabe asli. Alehu bereng ida cabe asli do. Adong akka bumbu-bumbu, bunga dan lain sebagainya. Tanam. Kalau mau indah, tanam. Kalau nggak ada uang, minta dari orang lain bunganya, minta bibitnya. Mau rumah besar, bangun, nggak ada salah itu. Bekerjalah. Mau menikah dengan baik di gedung yang besar, boleh. Carilah uangmu, bekerjalah. Mau pintar, belajarlah. Walaupun nanti pada pasal 13, pada pasal 12 dikatakan orang membuat banyak buku pun nggak habis-habisnya, menulis buku pun tetap aja pada akhirnya nggak cukup kok, nggak cukup. Songonido
lan arta hamoraon hasonangan gabi tumibul parjamitaon tumibul jala umora ditada jala terbarita nang habisuhonna lobi sian akana jumolo sian ibana ima Raja Salomo na tarbaritai alani doonot tama di alomo debatado Tuhan suka, Tuhan mau, Tuhan mengajar kita untuk sungguh-sungguh bekerja sama seperti Yesus katakan sampai hari ini aku bekerja sebab Bapakku di surga juga bekerja. Jala didok si Paulus naso mangula unang maibana mangan didok parpodai mololosok kok kalau kau malas belajarlah dari semut napa duahon marhiti turpukon diajari dohita asa mengevaluasi diri. Setelah dia melihat semua yang dia miliki tidak ada lagi kekurangannya. Sangat detail tadi dikatakan, aku punya banyak biduan, aku punya pemusik untuk menghibur banyak orang. Aku punya, gundik, istri yang bisa memuaskan. Aku punya rumah yang besar dan lain sebagainya, juga punya hikmat katanya. Tetapi kemudian dia tersadar, seorang raja yang besar, yang begitu termasyur, kemudian tersadar, tersentak dirinya, dan dia berkata, "Alaidung hubereng saluhu pabahenaki." Semua yang telah kulakukan itu, termasuk jerih lelahku itu, jerih payahku itu, ternyata di sanalah aku menyadari, dangadok kape, mari suang do HP, siswa do HP. Seperti menjaring angin. Bisakah kita jaring angin? Dan kita banyak menemukan kata di dalam ungkapan pengkhotbah itu yang berulang-ulang mengatakan semuanya kesia-siaan. Punya anak ternyata kesia-siaan, menikah sia-sia, tak menikah sia-sia, dan lain sebagainya. Ahama mulu didok halak kalau orang berkata kepada kita saat dia berada di dalam kekayaannya, saudaraku semua ini sia-sia. Apakah yang muncul dalam pikiran kita? Radong mamadokon, ya kau rendah hati sekali saudaraku. Alayadong mamado gijang di rohanyon, ala na tabudo di lalaw nak kopi songonon, boyong mangan tabu-tabu. Alay mulu song kami na susaot, atau mungkin akan ada yang mengatakan, otonaiho, dangadok kaporsianmu. Betapa bodohnya kau tidak punya iman. Dan sepertinya dengan kata tidak ada sia-sia, semuanya seperti menjaring angin. Tapi benarkah demikian amang inang? Didok di bidu 12:10 tului. Pangaripunan misudepo dado na itabegion odo habiari debata jala rado ti akatonana ay ido inana si ingoton di ganuk jolma. Dengan ini mau dikatakan kepada kita, semua apapun yang kita gapai, jika tidak di dalam Tuhan, tidak dalam relasi yang intim dengan Tuhan, tidak dicari dalam takut akan Tuhan, tidak dinikmati bersama dengan Tuhan, semuanya akan sia-sia. Itu dia. Supaya kita tidak akhirnya mengatakan, firman Tuhan bilang sia-sia kok semua. Ya, bagi orang yang tidak di dalam persekutuan dengan Tuhan, itu adalah kesia-siaan. Sebab akhir dari hidupnya hanya dunia ini. Tetapi orang percaya melangkah lebih daripada dunia ini. Kita memiliki keyakinan akan kekekalan kehidupan nanti. Maka damang deinang, saudara-saudaraku yang menjadi unok manang inti daripada buku pengkhotbah. Supaya setiap orang melihat apapun dalam kehidupannya dan apapun yang mau dia raih, haruslah bersama di dalam dengan Tuhan. Alani molusongoni HP, inilah yang mewarnai sikap kita. Bagaimana kita bereaksi terhadap COVID pun saat ini, yang besok kita akan masuk kembali kepada PSBB. Yang barangkali saudara-saudaraku di sini ada yang sudah mendaftarkan untuk menikah
mamasu-masu di bulan Oktoberon, manang bulan Septemberon. Bagaimana saudara menyikapi? Mari lihat ini dari firman Tuhan. Bohado hita laho mamake nasana adong dihita berpikir na parjolo marhiteo didok. Kalau kita mau mengevaluasi diri setiap hari, bahkan sebelum tidur, na parjolo taingot ma hatan itu hatamado saluhutna, semuanya tidak ada yang kekal. Di bidutolu didok saluhutna martiki do. Ada saat sehat, ada yang sakit di sini, ada yang sakit amang inang di rumah, ada masanya amang inang sehat. Kalau saat ini sakit, itu juga adalah ada waktunya. Ada waktunya seseorang jaya, dipuja, harum namanya. Tetapi ada saatnya dia rebah, krismon, dicela, bahkan diabaikan orang. Ada saatnya bokek. Tetapi ada saatnya nanti dia kalau berjuang dan berdoa, dia menjadi orang yang punya atau yang berduit. Sudah domu berubah kecuali tolu hal, 3 hal yang tidak berubah, yaitu dosa, sitaonon, do hamatean. Setiap orang pasti punya persoalan hidup. Setiap orang pasti melakukan dosa. Setiap orang pasti akan menjalani kematian. Ujungna padalanat tape sahak do tuhamatean. Lam jonok. Orang kaya pun mati, namo rajong pe mate do, napogos jong pe mate do. Jala si pata tabegedo dang diinganan atau tempat yang diinginkan seseorang, bisa saja dia mati. Ido asadong hata madok paboa dak pola dia manang di dia tanong hamateani asal ma di bagasan Tuhani. Didok hata ni halak batak bulu si habuluan manang langge si halanggean hata ni damang hatubuan dang maribar tano hamatean. Seorang kaisar Cina yang pertama bernama Qin Shi Huang adalah kaisar yang pertama sekali memerintah di tanah Cina. Bagaimana dia berupaya, boha ibana mengupayakan lalu mempertahankan kekuasaannya. Dibangun ibana ma ima tembok Cina natatadda sinuain. Dakolani bukan hanya itu, dia juga membangun istana Evang, istana yang terbesar dan termegah katanya dalam sejarah Tiongkok. Saya belum pernah melihatnya. Alena perpudi dibangun ibana do nang kuburan. Kuburnya itulah kuburan yang terbesar di dunia, di mana Nina terdapat lebih kurang 8.000 patung sosok prajurit, 130 kereta dengan 520 kuda dan 150 pasukan kavaleri. Ima isi nih kuburan nih luar biasa teh. Alai ujung nakadamang dainang saudara-saudaraku, dia meninggal justru di usia yang masih relatif muda, 49 tahun. Ada kita yang 49 tahun di sini? Dan dia hanya memerintah selama 4 tahun. Dungi ma tema ibana. Begitu dikenal peninggalan-peninggalan yang adalah karyanya, tetapi pada akhirnya kuburnya yang megah itu pun hanya dia pakai berapa kali berapalah. Alani molo kalau kita begitu makarikoti, majalahi, begitu berjuang untuk kehidupan yang sementara ini, maka marilah mencari yang lebih daripada itu. Lebih dari itu harusnya kita perjuangkan. Ima nahoti, dia donahoti ima Yesus Kristus. Dikatakan dalam Ibrani 13 ayat 8, Yesus Kristus adalah sama kemarin, hari ini, dan sampai selama-lamanya. Gadi ada di tonga-tonga ketidakpastian, hamu akadoli-doli nuaeng, akanak boru,
numobi namar sikola bangaluli perkarejuan. Di tengah ketidakpastian di dunia ini, Tuhan Yesus mau mengatakan kepada kita bahwa firman-Nya itu adalah kekal. Kasih-Nya adalah kekal. Di Yeremia 31 didok, kasih-Ku dan setiaku kekal sampai selama-lamanya. Marilah, carilah itu. Pergilah ke sana. Nikmatilah kebersamaan dengan itu. Dapat dua hon ima hasabab pun. Syukurilah. Tadi ada beberapa dari remaja kita yang selalu mengulang-ulang bagaimana kita boleh mensyukuri. Maka sabab pun, hasabab pun jala tangasahon maasi di rohani debata. Mari kita mengucap syukur. Setiap apa yang kita miliki, baik saat sakit pun atau saat sehat pun, ada uang atau tak ada uang, ada kekasih atau tidak ada kekasih. Dalam keadaan bagaimanapun, marilah mengucap syukur. Jalamar hiteima, gabe boy hita digerakkan, mangula-ulau nadenggan, mangaleho peliatta, berharap kepada seluruh jemaat, tuhita saluh nakadamang dainang, so tungadong nanggosada ruas di huria, nama rungu-tungut, pasahaton, pelean, pesta gutilonna. So tungadong nanggosada, nang ala ni pandemion, molutuk pedang boy hita, ro tu bagas joron, manang live streaming, mulai minggu tanggal 20, gabe kurang tahilala, par minggota, aladang di bagas joron itu hata, tapangido ma, di sido tu hata, mangula do tu hata, di bagasat todi, do di bagasan jabuta. Jalamar hiteima, gabe sinok mahita modom, ganuk ari, ganuk borngin, songon hata ni edeta, buku ede, nomor 300. Didok hata ni buku edetai lau modom, nang pemarujung ninna, ngolukku, ditiki modom, manang ditiki hehe peau, 320 atik beha ajalhu sudah nibohalhu rosa bornginon molo itu hakku rohami diau alak mau awon asal lau tu surgau pasahaton di Yesusku sonang do rohakku. Kalau kita mau tidur, kita boleh meyakinkan diri kita kepada Tuhan. Apakah besok kita bangun atau tidak bangun lagi untuk selamanya, tetapi kita boleh berkata bahwa Tuhanlah yang ada di hati kita, Tuhanlah yang ada menyertai kita, dan Tuhanlah yang menjemput kita bahkan saat kita tertidur dan membawa kita ke surga. Yang terakhir, unang madabu tu dosa. Janganlah seorang pun jatuh kepada dosa, baik ketika mencari apa yang dia perlukan kehidupan ini. Unang mangaton sian nadibalian ni hurum yang bukan menjadi jatah kita dengan cara yang tidak benar. Songosada berita sahalat dak danak di paiman na tua-tuana lelekian dang rok ngapola sajom disuruh manuhor garam manang sirak dung mula sajom kemudian disukum ma ay liling ma hoa mang nina romana nai didok ma mago hepeng ni dong ako ma sedia 100.000. O jadi na doho mga lului nina. Tango ma simbarua doho sa jom dang bernamula nina. Ayaw do madege hepeng si 100.000 nina. Jadi temannya mencari-cari uang 100.000 itu. Dia menunggu sampai temannya itu pergi dan dia tidak mengembalikan uang yang ternyata dia sendiri menginjak uang yang 100.000 yang dicari itu. Unang maadong halak na menikmati dari hasil yang tidak patut na dibalian ni hurum. Jalan apa duahon dipakai mai tunatama unang papuas hagyuk ni portibion songotema ni turpuk taon siswada do saluhuna hagyuk ni portibion. Janganlah kenikmatan
atau apa yang kita miliki itu untuk memuaskan, seperti roh hedonis yang saat ini semakin mungkin menggejala termasuk di tengah-tengah gereja. Janganlah untuk memuaskan kesenangan yang hanya sesaat, kenikmatan mata, keinginan daging, dan lain sebagainya. Tetapi pada akhirnya kita boleh berkata bahwa semua yang diberikan Tuhan adalah dari pengasihannya dan untuk memuliakan Dia. Amin. Martang yang mahita. Ali Jehovah mauliate mau pasat kami Tuho. Sailoas mahatamon suan di bagasar rohanami. Asa unang hujalahi kami akahagiot-hagiot ni hasianganon. Jalan nama buah kami tuhamagoan tuhamatean. Molo adong dileo ko akasinamot akapasu-pasu. Paingot kami Tuhan. Asini roham doy. Molo dileo ko hahipason di kami nang ditabay hogad jang ni umur. Saluhut na pe Tuhan. Asini roham sabing doy. Molo adong pe na dibagasan parsahiton tongon apala ditikyon akaruas ni huriami dijabu manang di rumah sakit nang madalani operasi manang nanaing madalani operasi dope asiro ham Tuhan nang ima di pangasahon asa huida hami dangadong namariswang sa sitong na Tuhan molo dibagasak ko do hami gariada huda potok kami ganuk borngin dibagasan hasonangan nang ujung galut pamatang nami, ngalut pikiran nami, sinok mahami modom, ala hubo kami sa luhut nai, tubagasak ko. Asiroham Tuhan, abay hahipason, di salu ruas ni Huriam. Lumowi di akama nami na nami, yakaya na komu Tuhan na ikom bangula, haluar siyan bagas nasida. Asa margogo pamatang nasida. Lumowi makaparamedis, ubegehami Tuhan, matsaigo nuang rumah sakit, dangadong beruang isolasi, ruang ICU, ruang IGD, maceloja doon na sida Tuhan, nang pamarita nami. Lehon kesadaran, dito nga ni bangso namion, akawarga, asa unang say hupapus-pus hami hagyo nami marpungu-pungu, manang selaw hami Tuhan, dia kana sorik koti, urupi hami Tuhan, pasu-pasu lang, pamarita nami, asa marbisuk na sida, bengek na sida Tuhan, laho mangaleon aka kebijakan jalabarani patupahoni nang songoni Tuhan ito nga ni ruas di Huriam siya mulai na dibortian saha tu akan natoras nami na tua-tua nami naong matua naong lansia say ho man manopot ho na manugunugu ho na mga ramoti pasuaton hatami asa margogo sude hami Tuhan mangolo di bagasak ko jala mangulahon na ho Bartolomo ni Roham. Nasa nariko pe, dito nga ngolu ni ruas mo Tuhan. Nang disalu tahe, akan natino pami, tu doho Tuhan manarihoni. Saya bay, lumobi, habisuhon siya to dimi. Asa huwa sa bapok kami uboto kami madok moliate, jala bisuk kami Tuhan, managi ho Bartolomo ni Roham. Nang tutikin na neng ro, molotung pe, dang boy kami Tuhan, marminggu ro tu bagas joromon say topok ganuk bagas nami gabe hami anammu mangula maho di si Tuhan jalagok di bagasan harajaonmu ma bagas nami nang pamatang nami tuho manakudok kami mauliate di saluhu na akapasu-pasum dia ka ulang tahun kelahiran nang songoni ulang tahun perkawinan dak dana na sorang akan nanaing mamasu-masu akka parkarejua do lan asing ali Tuhan asiroham say homan ang pagadda akka haporsiyaon pakirimon nang holong ni roha dinasida tabay akka narikoti Tuhan nang dia ka na mangalul parkarejua pe akka naposomi Tuhan unang luas madeli nasida ali pabisuk jala pabengek nasida mangalului gariada Tuhan mabuka akka ulaon na boy siulaon nasida mauliate mali Tuhan gudang nai dope si bono nami tua depanmu lumobi dia kana tua-tua nami naong dibagasan umur nagajang jalago aka hangaluton di pamatang nasida nang songoni di keluarga ni inang nami inang si tua Rusti boru si Barani naong jumuloi ale Tuhan pasabang maruhan nasida apuli jala pargogoy
nang salu akan na tua-tua nami, makamonakon hatuaw na sida. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laos tapasahat ma peliata. Hibur roh aku di Tuhan Yesus. Rema ita janjan. Kristus mahura poto Haporti Dio lalolo sumurut bel. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Kodo haruruani saluhut sileo-leo na denggado na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na niliho mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na huscus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasyang hami pelianon patibulon harajan mlitonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sileo-leo mitu hami. Salam girgir hamadok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasan nilehomi tonderedipa hataku hasadohogogoke robi saluhun hartaku upasahat ituho rasa cataku. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmo, say ro maharajonmu, say saut malomon ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lian matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togion tu pangunjunan, palu amahami sian pangago. Ayo Huria na pinasupaso ni Tuhata, mula mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodi munabe. Amin, amin, amin.
sahuriana hinaholongan akadamang dainang haanggi pinaribot, marhite minggon upasatami ma salut hami akaparobas ibala sadarion, marhite hami pasahaton. Selamat hari Minggu ma, dihita saluhutna, say tuhat tama, mamasu hita luhutna. Horas, horas, horas.